Wassa-schrijvers van de Alliantie ben Riek. Welkom bij de aflevering van de Creed Valhalla. Vorige aflevering hebben wij een hele hoop lore meegemaakt. Waaronder fucking Basim die terug is. En onze nieuwe main character is. Hold tight, love. A new world has opened to us. En nu gaan we Once verder. I get my bearings, there is nothing we cannot achieve. Maar dit is echt heel erg. Ik denk dat... The effect shouldn't take long to kick in. A few days at most. So here we go. Ik denk dat Layla uiteindelijk wel terugkomt. Maar ik denk voor de volgende game dat Basim de guy is die ons gaat vergezellen. Maar dat er gaat iets gebeuren. Er gaat iets gebeuren. En ik hou ervan dat het eindelijk weer present day storyline is. Maar dit is wel erg hoor. Dit is wel heel erg. I like it. I like it a lot. En dus snap ik ook wel mensen online zeggen... Waarschijnlijk is Basim onze volgende main character. Maar dit is fucked. Dit is echt fucked. Dus we zitten nu als Basim in Eivors lichaam. Imagine dat. Dit is insane. En ik hou ervan. Dit is de eerste goede storyline stuk in de game. Ravenstorp, we zijn terug. Steady, Eivor. Ze had die staf gewoon in haar hand moeten houden, man. Of in haar rugzak, of weet ik veel wat. Hoe ze dat deed terwijl ze op het parcours was. Maar ze had hem vast. Waarom ze dat deed, weet ik niet. Dus dat is dan, ja, niet zo verstandig. Dan heb je dit. We missed a great feast, it seems. Eivor. Sit a moment and rest. Sigurd, For me. Gift of the gods, you are back. Safe and standing tall. Did you find what you were looking for? We did. We did. But it was not for us. What is this? Eivor's returned! Inside of the hearth, come! Your secret is no longer safe. Eivor, Randvi, what is this? Is everything all right? Our Jarl has returned to lead us forward into an uncertain future. Will you speak to your people? But of course. For love and joy, words can jade. Our souls must sound in a heartful song. And when...
You're less mine than I'm yours. And I ask of you only this. Keep me honest in the times to come. Hearken well in Hall of Kings. On ocean steed my words gain wings. Odin's mead I forth will bring. For noble deeds thine honor sing. We feast and blaze our trail of red, till Odin gaze upon the dead. The voice resound the mighty hall. For those who fight, for those who fall. For those who fight and those who fall. May horns resound the mighty hall. For we who fight, for we who fall. Dat was kankerhard. What the fuck? Horda Filk arc completed in the Hall of the Slain. En we zijn nog steeds niet klaar. For that much I know. Eivor, before you say more, I must tell you something. Randvi and I have ended our marriage. I am Waarom? sorry to hear that. Do not be. We adore one another dearly, but our marriage was not built on love. We were brought together as an act of peace. I was pledged to her well before I knew her, and though we have tried to settle our differences and find love in our faults, it has not worked out. And so we have dissolved our bond. Yet as a clan, we will grow together. Then I'm glad for you both. And for the rest of us. This place would not be the same without you two. Yes. Oké. 6 fucking punten om te distributen. Ja, niet dat het voor mij nog heel veel meer uitmaakt. Deze game is bijna voorbij. En als mijn game voorbij is, dan weten jullie daar ik ook mee ga kappen. Hup. Codex, wat is dit? Yggdrasil is dus zomaar de World Tree. Zoals ik, ja, ik had het niet helemaal juist, maar wel, ik zat in de buurt, dus gun me. Wat is dit? Een turnip. Fantastisch. We hebben nog 1 gebied te doen. En zo te zien is het available. Hamptonshire. I want to see the Alliance map. Ik vind het wel heavy om, zeg maar, na de The last afgelopen... Saxon stronghold. And very heavily guarded. King Alfred is preparing for war. You will meet tremendous De resistance. afgelopen goede storyline om nu nog door te gaan. Is Guthrum Jarl there with his army? He is. He and Ubba have gathered a sizable force and intend on launching an attack on Alfred soon. If we support their assault, England will fall to us. A pagan land where a multitude of gods may freely roam. Het is de laatste. De laatste territory die we moeten doen. En dan zijn we klaar met alle storyline missies. I will go to Hamptonshire and speak with Guthrum. Send word to our allies to gather in the Thames just outside the Shire. I will. May the gods share in this, our final victory. Het zou mogelijk zo kunnen zijn dat we nog een aantal kleine questlijntjes moeten doen, zoals ik al zei. Breaking the Order moet nog afronden, maar dat gaan we, als we de oil hebben afgemaakt, is dat gewoon klaar. Ik neem aan dat na deze questline we ook duidelijk hebben wie de vader is. Festival South of Stonehenge. Dus ik ga kijken of ik dat een beetje tussendoor kan doen. Oh. Waar is Stonehenge überhaupt? Als Stonehenge op de map staat. Dat is Henge Farm. Ik zoek wel even
Kan ik dat ook markeren? Nee. Oké, misschien komen we Stonehenge zo, lopen we zo tegen Stonehenge op het live. Dat kan natuurlijk ook nog. Al denk ik dat het hier zit. Hier. Maar dat weet ik niet zeker. Dus we pakken gewoon een travel point. Ik kan die quick travelen? Fuck off. Fuck off. What is it? Eivor, you must not go. You must not. The signs, the portents, they shout and wail. Your leaving will be our doom. Speak clearly, Volker. What have you seen? I have thrown the bones. I have stirred the offal of beasts, and in the rising steam I saw the end of it all. Though this battle you may win, this war you will not. Your foe will be your master. Your hope will be your grief. This is fate. Our fate. I thank you for this, Valka. But the yarns of fate are too frayed for me to follow now. I owe this fight to my friends and allies, and I will see it through. Go then, with great care. But know that the home you leave will not be the home to which you return. Oké. Dat klinkt niet goed, maar weet je. If that must be. Als het zo moet zijn, dan moet het zo zijn. Ik was plan om deze aflevering iets korter te houden. We hebben namelijk de volgende aflevering een hele lange zit achter de rug. We hebben 45 minuten video. Dat is best wel lang. Maar allemaal met wel hele interessante story-driven content. Eindelijk. Van alle tijd die ik heb gespeeld was dat denk ik het interessantste wat ik heb gezien. Dus dat is goed. Ik speel liever een uur goede content dan 5 uur slechte of middelmatige content. En dat is wel ongeveer wat we de afgelopen tijd hebben gezien helaas. Laten we zo te paard springen. En die kant op gaan. Het is... Ik heb een hele hoop vragen. En vragen zijn best wel interessante materie voor een game. Een verhaal eigenlijk. Dus ik ben blij. Ik ben blij dat ik eindelijk een beetje getriggerd word om, zeg maar, dat mijn interesse een beetje getriggerd wordt. Over interesse getriggerd gesproken. Binnenkort, en waarschijnlijk als deze video online staat, is het al zo. Komt The Boys seizoen 3 uit. The Boys is een serie die ik in zijn volledigheid binnen 2 weken heb gekeken. Alle 2 seizoenen. En ik heb nu al zin in het volgende seizoen. Het is eigenlijk een commentaar op de manier waarop wij superhelden zien in de maatschappij. Eigenlijk is het verhaal gaat over wat als de superhelden geen superhelden zouden zijn, maar een soort van corporate gerunde groep zou zijn. Dat is een interessante insteek. Dat ze het niet doen vanuit de goedheid van hun hart, maar vanuit het verkopen van merchandise. We zijn hier bijna. Even misschien kan ik dat quick travel point wel even snel pakken. Oh, ik moet gewoon hierheen. Hey, kijk! Eivor, you come at Guthrum's call. It is good to see you. And you, Soma. There's an uneasy peace here. Both armies with their hackles up. Was blood spilled? No, we took Wareham without resistance. These Saxons accompany their lord as we stand beside Guthrum. So this fort is not the sum of his ambitions. Guthrum's plan is to bring the Saxons to the table. If he can win the peace without a fight, he will do so. And how likely is that? Just now they sit on their thumbs in the church, talking in circles. Come, I will take you to him. Oké. Ik wil toch wel even eerst de quick travel point als kan. Maar het lijkt erop dat we een cutscene gaan krijgen.
is Guthrum meeting here? Is it Alfred? That's right. The king of the West Saxons has agreed to negotiate. Seems we have him on the back foot. Guthrum should be careful. Alfred speaks with Loki's tongue. Guthrum is not a babe at teat, Eivor. Nor is Alfred. If he has come, it is for his own advantage. Then give us counsel. Stand by Guthrum, show our strength. The king of Hayseeds will soon be humbled, trust me. Oké. Ik heb geen vertrouwen in deze... We took this town as if it were a straw hall. Do not challenge me, Elf King. Your show of swagger and strength has my attention, Guthrum. But we agreed on terms. What more do you want? The crown of Wessex. Wessex has a king, and that king has the backing of the Almighty. Yours is a fever dream, Dane. You have learned nothing since the Danes came here. Guthrum will not bend his knee, Oathbreaker, just as I would not. Ah, Eivor. Our blunted tool returns, Lord. I have given you all I care to. A Danegeld to leave Wareham. You swore an oath upon the cross, and that pagan hammer. And when you scurry back to whatever shit-soaked hovel you crawled from, we will release your men. Speak again, handmaid, and I will feed your tongue to Eivor's raven. A fair trade. We already have your cock. Are we done with this pissing contest? If Guthrum has given you his word, then he will honor it. We will leave this town. You have one day. Do not test the king's patience further, or our men will return to Wareham with force. And if you doubt my conviction, know that the Avon River near Uffentune runs red with the blood of your countrymen. Their commander, what did his men cry as he fell? Ula? Uba? Yes, that was it. Remember, you have taken my silver. In return, I expect your honor. I will await news of your retreat in Chippenham. Klootzak. Uber dead? It cannot be. Gods, I will tear that Saxon skin from his bones if this is true. Alfred hisses with a snake tongue, but he gains nothing from this lie. When news of this spreads through the camp, no Saxon will survive the day. You swore upon the cross. Oh, I have no intention of cowing to that milk sack. Now more than ever, I will take his throne and his head. In Winchester, Alfred used me as a tool and cast me aside. So let the betrayer be betrayed. We'll burn this village to the ground. After that, we take care of Alfred. Hampton Arc started. Hamptonshire Arc. Prophecies of a King. Waarom zijn we aan het vechten? Burn Wareham to the ground! Make it a Saxon pyre! You oathbreakers! Leave nothing standing! You oathbreakers! We had a truce! And now it is ended! And you will feel my axe in your... Ik wil nog steeds die fucking syncpoint even, want godverdomme. Ik weet al hoe het is, dan kom ik hier straks nog een keer terug. Of dan moet ik hier straks nog een keer naartoe terugkomen. En dan kan ik weer dat hele stuk gaan lopen. Daar heb ik eigenlijk niet zoveel zin in. Dus eerst een syncpoint. Hoppa. Ik zeg jullie, ik ben blij als deze game voorbij is. Dat weten jullie al. Ik moet even op zoek naar, voor de volgende aflevering, even op zoek naar Stonehenge. You won't burn Wareham. Let vengeance steer your swords. Hoe de fuck krijg je dat voor elkaar? Gewoon een vol tegen dat hek. Lord Jesus Christ, help me against the filthy heathen. Fire and flame, burn it all. Lord
Zo, zijn hier ook silo's. Leave nothing standing! You have no honor, Dane. You will not steal our land. It's too late, little man. Their prayers go unanswered this day. We should find Soma. Ja, straks gaat Uba wel dood door fucking dit soort onzin. Hallo. Doei. Waar is Soma? This place is routed, Soma. Good work. We leave now. There are forest ruins just east of here, along the road. Oké. Come on, men, move! Oh, ik moest je ook escorteren, dus ja. Ik hoop even tussendoor even een rustmomentje te vinden, zodat ik de aflevering af kan sluiten. Misschien zoek ik gewoon straks even tussendoor wel gewoon die laatste guy op. Dat we gewoon direct door kunnen. Direct die guy kunnen executen. Saxons ahead! Nee hoor. Die hebben we al soort gezien, joh. Maar dat we gewoon gelijk, zeg maar, die guy kunnen vinden, killen, naar Kent. Die guy kunnen killen door naar Hamptonshire direct koning Alfred kunnen afmaken. Dat we gewoon alles in één klap gewoon doen. Zo. We can rest here a moment. Now, tell me what you know of that breaker of rings. Weak and wretched troll. Alfred is a wily fox. He appears frail, but draws upon an inner strength. He will not be easy to oust. Fury will fuel my army and my claim. It will not be enough. You must find a weakness. Yes, that is why I called you here. Do you balk at the opportunity to bury the Saxon king? I must first hear a plan to balk at. Alfred spoke of Chippenham, a squat hovel of sheep and peasants. So why does he go there, and not to Winchester? The scouts must know. They're the best in England. A holiday feast, their Saxon Christ Mass. Alfred will warm his heels by the fire, while Uba lies cold in an English field. I've called upon my allies to join us in this fight, but I must know where to send them. Is Chippenham our final prize? It is. But I will need my men for the coming fight as well. The hostages Alfred took. If there is a chance to save them. We will not lose more friends today. Where are they held? A place further ahead through this forest. They call it Hampton Blockade. Okay. Soma, ride north to the Thames and lead my allies south. They should be gathered by now. I will. Gather on the river passing Chippenham. The rest of you set up camp there. Okay. I called you Raven Feeder once. At Porchester, you were as hot-headed as Thor. You have become a true leader, Eivor. There's much to come, Guthrum, before we can rest with mead in our hands and songs in our ears. I will crush Alfred's skull with my bare. Mensen, bedankt jullie voor het kijken van deze aflevering. Ik ga kijken of ik deze laatste boy kan vinden. Nee, de Henge Farm trouwens. Er staat er gewoon letterlijk Henge Farm. Dus dat is hier ergens. Even kijken. Hier. Zo. Volgende aflevering zorg ik ervoor dat ik de guy heb gevonden. Dat we gelijk kunnen executen. Dan pakken we door in de storyline. Of we teleporten naar Kent en pakken daarna door in de storyline. In ieder geval, mensen bedankt voor het kijken, like, abonneren, reageren en deel met vrienden. Dan de volgende keer te zien bij een nieuwe aflevering van Creed Valhalla. See ya.